Поскольку мы рядом с директором Аварского театра, о спектакле будут говорить специалисты. Год 80-летия писателя-стиховеда статуса государственного театра. По другим данным, 70-летия Ширинского театра. Придётся открывать здесь, в Махачкале, театральный центр. И поскольку мы начали расширить свою деятельность и работаем за счёт приглашённых режиссёров и расширяем свою компетенционную базу, есть такое предложение администрации театра за вклад в развитие музыкального искусства выразить основной спектакль «Моя мама», который сейчас видите, оценки, позвольте наградить почётной грамотой, специальной грамотой Ширинского театра нашего режиссёра Батырова Султана Магомедовича. Специально к нынешнему году, к этому сезону, к 70-летию театра, нами проведена определённая работа, написана книга. Пока первая часть, только вы увидите, я буду сказать, что «Дорога в дневное больше века», автора Азиза Мурзабекова. Также нашего режиссёра, приглашённого. И нас любезно принял глава театра, который раз помогал Министерству культуры. Также мы большое внимание пожелаем творческого взлёта и благодарности Ширинского театра. Ну, а сейчас слово хозяину помещения, дальше нашему режиссёру. Салам алейкум. Добрый вечер. Хозяева сегодняшнего помещения, где вы? Я вас приветствую всех, членов Аварского театра. Очень рад, что наши коллеги из Лезгинского театра привезли одну из последних новых работ для зрителей, которые проживают в городе Махачкале. И более чем уверен, что такие контакты, такие дружеские взаимоотношения готовы только укрепить настроение, чаяния наших зрителей, и залы будут ещё более полны и теплее. Хочу выразить слова благодарности актёрскому составу Лезгинского театра. Несмотря на многие трудности, которые имеются в работе, так и в Аварском театре, они сегодня достойно выполняют свою миссию. Занимаются корнями лезгинской культуры, театрального искусства. Сегодня их восстанавливают, популяризируют и передают из поколения в поколение. Я думаю, что сегодня в Лезгинском театре сформировался хороший, добротный коллектив, которому по плечу многие постановки, многие режиссёрские замыслы. И есть моменты, которые можно было обозначить и за пределами нашей республики. В чем я хочу выразить уверенность и пожелать успехов в этом деле нашим друзьям, моим коллегам. Алибеку Шуькру, режиссёру нашего театра, естественно, Али Султанов, который сегодня занимается подготовкой кадров для нашего театра. А вам таких теплых, добрых вечеров, с тем, чтобы мы могли в любой точке Дагестана собираться, независимо от национальности, независимо от наших интересов, чтобы мы могли говорить, что к нам приехал театр. И в знак того, что я знаю, что Алибек Шуькру меня, естественно, пригласил на юбилейный мероприятие, так же, как и я его. У нас в этом году мы официально отмечаем 80-летие Государственного аварского театра. Цикл мероприятий мы провели в Хунзахе, провели в Буйнакске, где раньше был театр, и вот Бог даст, в конце ноября, начале декабря, скорее всего, мы проведем большие мероприятия такого окружного уровня в нашей республике, в Махачкале. Поэтому в знак нашего сотрудничества я хочу вам вручить ему интересный театральный символ Махачкалинского театра. Знак благодарности той работы, которую они делают для развития лезгинской культуры и в связи с 110-летием со дня основания Лезгинского народного театра. Вам всем желаю хорошего, доброго вечера и нам умение, терпение принимать в залы в большем количестве и радовать вас чаще. Спасибо. Салам алейкум. Я хочу ещё раз поблагодарить наших гостей, гостей и наших друзей, всех, кто меня сегодня слышит. Мы уже два дня тому назад были в селении Ахты. Был там большой праздник, большой юбилей Лезгинского театра. Они это очень хорошо организовали, мы приняли активное участие. На следующий день мы показали ещё один новый спектакль, «Три дня». Но я вам скажу, что приняли этот спектакль, оба спектакля, и этот, который сегодня вы видите, вот два спектакля приняли очень хорошо. Я думаю, сегодня я имею право поблагодарить нашего Султана Магомедовича, это наш друг, это не просто коллега Махачкалы, это наш друг нашего театра, друг нашего города. Он работал и в Табасаранском театре, Азербайджанском театре. Ну, я ещё раз хочу, действительно, были вот этот год для нас большими праздничными днями, вот Дербенту недавно исполнили 2000 лет. Мы принимали активное участие в театре. Театр вот послезавтра отправится в город Москву с коллективом наших актёров. Вот они покажут своё мастерство и в Москве. Вот. Поэтому мы где-то в ноябре месяце отметим свой юбилей, как тут говорили, 80 лет в Дербенте. Я думаю, многие гости будут у нас тоже. Ну, вот такие большие перспективные планы у нас. Мы должны сдавать до конца года «Светоч ал-Мамнуна» про Алкадара Гасанова. Это тоже большое полотно, действительно, в истории нашего театра, в истории вообще Южного Дагестана. Человек был очень глубоким и познавательным, многие, наверное, знают, но где-то его как-то позабыли. Вот в прошлом году у него было 180-летний юбилей, отметили, но мы дали слово, что мы этот спектакль, заказали этот спектакль, мы должны завершить этот спектакль. Это будет очень большим, хорошим подарком для наших зрителей. Я думаю, до конца года вы увидите этот спектакль тоже. Ещё раз вам огромное спасибо за ваше участие. Несколько встреч. Простите нас, по каким-то уважительным причинам мы в течение 6 месяцев не смогли приехать к вам в гости. Я же говорю, что мы были заняты организационными моментами, подготовились к празднику Дербента. Вообще, вот такой хороший, интересный год. Вазва къвезвани? Вазва чун къвезва. ГьикӀ фейи вун квез? Филда вахтунда хьанвач. Амма гьазур туштӀани, заз ван къвезва. Ай, вуч назик сес я. Килиг, жедай чӀал чидатӀа, за вун хтармишдачир, батмиш хьана хтармишда за. За ваз хтармишун тӀалабнани? Килиг, за вун са дерин я, къизил балугъ хьтинди я. Винел акъудна хтармишда килигайла, къизил балугъ туш. Килиг са гала, къизил балугъдал вил гала. Исятда инсанри вач серьёзно къачузвач. Къизил балугъ гала. Я чӀавуз заз фикирмиш хьана, кис ава, ван хьиз ава. Гила вун рахада, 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 аквазвай чизва. Килиг, гьикӀ артух гафар лагьана. Артухан са гафни лагьанач. Заз ви хиялрикай хабар ава. Я хиялар вакай туш. Гьелбетда, закай туш. Вуна закай вуч хияларда? За вина, ви патав гва. Эгер за са гьинай яргъа алайтӀа, белки рикӀелни къведай жеди. Зи гуьгъуьна гьатна. Гьар сеферда вун заз гашикь жезва, зи тахсир яни? Я, а вун зи гуьгъуьна гьатна? Ви зуалачкада вуч ава? Алад рушари патал, манияр ягъа цуьквер патал, жуван рикӀиз сирер ачух ая. Заз рушари сирер ваъ. Заз гадайри сирер. Месела, ни сирер я ваз чизвайбур? Месела, ви сирер. Вуна заз вилер вучиз акъвазва? Ви зуалачкада вуч ава? Гъавурда гьатнач. Ина гъавурда гьатда вуч ава, инсанриз акуртӀа, чун санал алаз вуч лугьуда? Акурай ман. Инсанриз мисал авай лугьуда. Лугьуда, лугьуда, вуч кӀватӀри. Бубадиз чир хьайитӀа вуч лугьуда? Чир хьанва. Конечно, чир. Килиг туш, вири хьтинди. Ваз завай вуч кӀанзава? Эгер вун зи гъавурда акъвазвачтӀа, зи тахсир туш. Гьелбетда. Лап хъсан. Ахпа башла жемир. Ваз зи вуч сир чизва? Лугьудач. Ам зи сир я, лагь. Лугьуз жезвачни ваз? Лугьуз жеда. Гульзара! Гульзара! А? Белки цӀийи кьве вад декьикьадилай лифтер акатда. Эгер вун масада хтармиш аватӀа, гьада гана гьатна авала жедани? Вуч? Масада за жув кутазмиш хьаначир. А, заз ви сирерикай вири хабар ава. Вуна Кариматаз сумкада 1000 манат эцигайла, заз акунай. Вун классда авай туш. Ваз гьикӀ акуна? Гьа, за дуьз лугьузвани? Гьа, и кар яни? Гульзара, Кариматадин пул гзаф шкафда. Адавай артух ятӀа чна пул гана, акӀ пул квахьна. Низ чида абур чир хьайитӀа, шаз вучда? Вучда, вучда? Вуна пис кар авунвач. Вуна авур кар хъсан кар я. Вун чӀехи рикӀ авай, кӀвалах гада я. Гьадавай квахьай пул заз жагъана. Зани ам чиле пада сумкада хтун. Я, я! Вуна Абубакар халадихъ галаз кӀвалахна, ватӀа вун тир, ватӀа цуьк къачур. Дуьз я, дуьз я. Вуна зи дневник ганвани? Заз ви душманар вужар ятӀа, дустар вужар ятӀа, вири чизва. Амма вуна лагьайтӀа, чарадан дневник ганва. Вуна заз багъишламиша. Зун жуваз дуст чида я. Зун ваз гьуьрметлу, Тади къачуни, вахтуни вири вичин чкадал эцигна. Жедай, ви сиве анжах зи рикӀел. Абур за садахъни акатдач. Вун са кӀусни намус инжикузвач, Гулзар, са кӀусни! Гьич са кӀусни ийизвач, Гулзар! Ихьтин сивер акъатзавайди. Лугьун, гьайиф. Ам за авур. Вуна авуртӀа, хатани, кӀарасдин кӀус я. Ихьтин сивер акъатзавайди, вахце. Агьа! Куьн юкъан яни? Гьа? Манияр кьуьлерзава? Вирида ийизвай кӀвалах кьил башламишна, ина атана текдиз? Ну, ну. Аман, ну, ну. Вуч? Ахладна кьван. Вуч? Заз са затӀ авач. Квез вуч? За мани аватӀа? Вуна мани авур квез ийида. Бес гьакӀ хабар кьазва. Куьне ина вуч ийизва? Вуч лазим тиртӀа, ви кӀвалахар авуна. Лазим тушир кӀвалахар авуна. Вуч лазим? Вуч лазим туш? Вуч лазим я квез значит? Аквазва. И хуьруьнбуру лугьузвай гафар. Ибур дуьз гафар я? Вуч? Вуч дуьз я? Хуьруьнбур чакай рахадай гафар, ви гафар. Мад зун алай чкадал ихьтин гафар хълагь тавуртӀа, квез меслят къалур. Вилик камаз меслятар авуна кӀанда, Санита Ибрагимовна. А гафар за лагьана. Ада зун къутармишна. Я? Ай, гила ада зун, бак, вишириз кӀанз. Мад туш тахьуй. Уьмуьрда са сеферда хьайитӀани, губатмиш жедай хьтин ава. Вирида халасана, школадин участокда кӀвалахдай чкадал, са чин ийидай кар чирдай чкадал, ибуру, квез чизвани, зегьметдин маймундикай инсан арадал атанай. Яни, бес исятда куьне вучиз мад инсан маймундиз элкъуьрзава? Ана чна кьведа ийидай вуч кӀвалах ава? Тек за сада кьве юкъуз аниз пер ян гуда. Я? За ни кайда са юкъуз? Я, са юкъуз, са юкъуз. Икьван, куь кьведан гафарни сад хьана. Зун вара, вара, вара нарази. За вун, за вуна ийизвай кӀвалахар, педсоветдал решать. Вуч ийида? Ажаб, вуч ийида тахьурай? За вун педсоветдал бияр, за ви мефтӀерни. Гьибур, куьн садра иргиз килиг. Вирида халасана кӀвалахай чкадал, ибуру атана и тава муьгьуьббатдал нуцун кам. Чпи чпин мефтӀер чӀуриз. Чна са затӀни чӀурзавач. Зи месела педсоветдал вучиз эцигзавайди? Гьа? Гьа? Вуна вун хулиган хьиз тухузва. Квахь и землян кӀаникай! Самида Ибрагимовна, хулигандихъ галаз рахазвайди вун я. На заз педсоветдал чара вучиз лугьузва? Амма чӀуру кӀвалахар ийидалди куьн вири багьишда. Рашид накь начагъ хьана, табарат мем тарсар ахъайна. Яни, вучиз лагьайтӀа ада буба сельсовет я. Яни, къисмат вуна гьамиша тарсар ахъайзава. Вучиз лагьайтӀа ада буба чӀехи къуллугъчи я. Эхь, эхь, адаз буба ава, муькуьдаз буба ава. Ваз буба авач лугьуз чун тахсирли туш. ГьакӀ хьайила вун ажугъдин хьун. Вуч? Са затӀни. За вуч ятӀа лагьана? Ваз лагьай туш. Гьа, я. Акъваз, акъваз. Квез ийидай ийид. Вал, вал за кавхадал кьулиз. Мад квехъ рахада. Гьеле саламат! За квез са затӀни кӀвалахдач. Нахал! Буба авачир баш! КицӀ пехил хьун хьи. Буба авачирди. Буба авачир кас. Гьар дикӀетӀни вилер квай заз буба авачирди лугьузва. ЧӀехи кицӀ катрай вун. Жими кӀанваци хатур. За патав гатвай дишивай вун. Назар, зи рикӀе хер ава, рикӀе. Ваз буба ава. Зи вири дустариз бубаяр ава. Ваз чидани, Гуьлзар, гьикьван зун жуван бубадиз эцигайди ятӀа? Гьикьван зи адаз вил галатӀа? Бес зи буба гьина ава? Гьар кваз буба авачир баш. Зарифа! Я Зарифа! Вун кӀвале авани? Гьа, ви кӀвале берекат, ислягь хьурай. Самида вах, за исятда дем къачуна, за чай, за чай къачуна. Мирзе хабариз тамашни? Ва, ва, ва. Мус хкведатӀани чидач. Гьелбетда. Тамаш ийиз тун акьван хъваз жеч. О, ну, лугьуз тамашни, Самида вах. А кӀвалелай хъваз тамаш. Валлагь, вун и кӀвализ гьич шад хабарда хкведач, Самида. Анжах арадал тамашни. Эгер за лагьай гафар вири тестикь хьайитӀа, ахпа вуна вучда? За ам Гуьлизаран галаз экв тамам. Гила гьикӀ? За лугьун ийидач, я хълагьун ийидач. За и зи кьве вилер акур, тестикь хьайи кар ваз лугьузва. Вуч лугьузва? Ну, гъавурда гьатдай жедай амалар ийизва. А, бес гъавурда гьатна ийизвач. Амма Гуьлизар Мирзеханал ашукь хьана. Хьурай. Вуч? Хьурай ман? Ваз лугьуз жезвай кӀан я? Хьурай ман? Вичел, Самида. Амма Гуьлизар пара хъсан хесетни акьуллу руш я. Заз аквазвач, заз аквазвач. Заз и зи кьве вилер акур. Гьикӏ вуч хьун? Ваз Гуьлизар Мирзеханикай чуьхуьрел вуч лугьузва чизва? Гьа вини хуьрерикай чуьхуьрелни са бязибуру фитнеяр ийизва. Гьи са идаз хьи, я чан ваха, за идаз наргин, жержер катан ихтилатар ийизва. А ида лагьайтӏа, секиндиз, сивна хъан, зун хуьрелай ийиз. Я чан Самида вах, за вун вучиз хъуьрезва? Зун са куьне гъавурда гьатзавачни, Мирзехан вуч чӀуру кӀвалах авунатӀа? Гьа, фена Мирзехан тамуз, акуна ана Гуьлизара, ам къутармишна, руш гададал ашукь хьана, жегьилвилин эсер арадал атана. Жегьилвилин ваъ, назиквилин. Чун регьимлу хьана, мергьеметлу хьана кӀанда. Чун рекье хьайитӀа, абурун рикӀера хирер авун мумкин я. Я, я. Ша чун абурун эсерда акси тежен. Акси жеда. Са рахуна чиз акси жеда. Герек туш, Самида. ГьикӀ я герек туш? Вуна абур патав чиз хуьз? Виридахъ галаз санал са чин жедай кар чирдач хьана, вуна адан вилик пад кьаз. Бес за адан пад кьун тавуна, адан пад ни кьада, адаз ни куьмек гуда? Зарифа, адаз буба авач лугьуз, чун тахсиркар туш. Ана рикӀ хьайи. Эй, аялар кикӀин ийидайди, туьтуьнни хъийидайди. Ваз аквазвани, за гьикӀ абур вири секинвилел, разивилел кьабулзаватӀа. Гьамани, бязи вахтара тахсир квазни, квачизни кикӀизва. Вуна мад адан пад хуьзва я? Я Аллагь, за адан пад хуьзвач. Ваз завай вуч кӀанда, зи кӀвале кваз, я чан Самида? Захъ галаз гьуьжетни. Гьина вуч кикӀида гьа Мирзехан? Ам чуьхуьзвайбурни, тарасзавайбурни, тахьана, нахални. Я чан вах, ана рикӀ хьайи, ваз минет хьуй, чан Самида. Школадик тарсар гудатӀа, на зачем? Акьван заз гьидиз тербия гудатӀа, ам гьукуматди зал чӀур, вал ваъ. Эгер и карда ваз залай еке чирвал хьайитӀа, атана зи чкадал ацукьна, жуван Мирзеханаз тербия це. Жуваз зи чкадал ацукьна. Са кар жедатӀа алахъ, чалишмиш. Ай, эгер ви чкадал жез чалишмиш хьайитӀа, хабар авачиз са арада аял. Ахпа ацукьна мукьва уже жагъиз. Садазни чизвач. Заз ам са шумудра лагьанай. Мирзехан. Мирзехан райондин интернатдиз агакь хъсан. Ана адаз вири яшамиш жедай хъулавилерни ава. Вун секин жеда, исятда ван хьаниз. Вазни регьят жеда. Зи гьалдикай агакьдач хабарна, ваз регьят жеда. Гьелбетда, заз регьят жеда. За чида са кар авач кьван. Заз регьят жеда. Вазни жеда. Гьада вичизни, вири классдизни, школадизни кваз регьят жеда. Чи школадин показателар кьулухъ ялзавайди Мирзехан. Гьам тахьанайтӀа чи школа райондин сад лагьай чкадал жеда. Чирвал, чирвал. Аялар, аялар. Амма классдин показателар чаз виридалай багьа я. Ам гъалибвилин лишанар я. Вун гъавурда акьазвани зи? А? Ай. Сагъ. Жува жув я хуьр. Начагъарди. Саида дуьз кӀанзавайди? Амма Мирзеханан Заида атанвай. Саидадиз школадин показатель хьиз кӀанзава. Амма заз чизва адаз гьикӀ показатель герек ятӀа. Атана жеда, Заида? Атанвай, атанвай, къуша. Шумуд сеферда за жуваз гаф гана, фидач лугьуз. Амма завай са кӀани зи гаф куьнезвач. Ваз Заида аквада кӀвалах. Югъди-йифди кӀвалахзавай, гагь кӀвале, гагь фермада. Эгь, текдиз, ракӀадал чархар язва, дуьньядин чемпион хьанзавай. Ма чизвачни? Зун иниз ви патав вуч къвезватӀа? Вучиз? Эгер лугьун тавуртӀа, кар туькӀуьдач. Са хейлин вахтунда зун кисна кӀанзава. Хийир хьана? Ваъ. Зун кисна, вунани са гаф лагьанач. Ваъ, Зарифа, зун мад кисдач. Заз вилер вуч атана, Аллагь? Вун гьеле жегьил я. Ваз чидани, шумуд йис ятӀа зун ваз ашукь. Гьамиша вакай фикирзава. Шадвалзава. Вуч хъсан кар хьана, вун чи хуьруьз куьч хьана. Зун чи хуьруьз чара атӀай. Садра инсанди тӀвар чӀуру агатдай, ам шкьар хьизвалай, вун мумкин. Мирзеханан тӀвар кьван гъиле хьана лугьуз лагьана фикирнай за. Эгь, а хабар гьа инизни атана. Ваз чидани, эгер чун сифте таниш хьайила, эвленмиш хьанайтӀа, инсандин рикӀерал а крар вичин силан жеда. Инсанрин рикӀелай а крар садрани фидай туш. Са тӀимил вакай хъел атанмаз хьи. РикӀин чукӀул сухдай чӀавуз вири ваз авайвал. Зарифа, Зарифа. Мирзеханан рикӀ. Мирзехан ихьтин рехъ веди вичин муьтӀуьгъарзава. Рехъни Мирзехан гьамиша чеб чпи гъавурда гьатзава. Куьре вуч я? Зун вал хквезвач. За ваз шадвал авач. Зун вал ашукь я, Зарифа. Зи йифе ахвар, йифе ахвар. Заз мад жув гьикӀ кьуна чизвач. Вун акурла зун магнит чувудиз вал чизвач. Вун заз куьмек авунарди, заз. Гафар, гафар. Гафар кьуда, гафар кьуда. Кьилиз акъатда муьгьуьббат. Ингье, Мирзехан акъатда. Абур вичи акъатда. Чун жабакар ханватир. Икана вуна Аллагь кумазачи. Салам алейкум. Абубакар халу. Заз вахъ галаз рахазва. Ихтияр авани? Гьа, гьа. Фими, Зарифа, фими. Заз визиткай чна бахтикар авай тур. Ваъ, ваъ. Вун хъсан кас я, Абубакар. Заз чидач квез гьикӀ лугьудатӀа. Вун мад иниз хквемир. ГьакӀ я? Вуна вуч лугьузва? На вири патарихъай заз чирвилер гана. А кар зи рикӀелай са чӀавуз алатда. Амма вун мад иниз хквемир. Амма заз валани, вини дердна, ну, паса касдавач. Ну, аял тушни. Гъавурда тур, чир хьун лазим я. На фикирзавайни? Куь фикирдалди инсанриз куь арайрикай хабар авачни? Абуруз аквазвач, яни? Абуруз хабарни ава, аквани ийизва. Мирзехан, тӀалабда, дидедихъ галаз а жуьре рахамир. Захъ галаз гьикӀ хьайитӀа рахух, амма диде секинда, ада са тахсир квач. Де хъсан я, Абубакар халу. За вавай тӀалабзава, мад иниз хквемир. И дуьньядал заз са карди яшамиш жез регьят авур. Куьн кьвед гьар юкъуз заз аквазвайди я. На гьакӀ авуна беки кьада. Мад иниз хтун. А ви гъиле вуч хьанва? Гуьлзара. Вини Гуьлзарадин вуч алакъа ава? Зи Гуьлзарадихъ галаз вуч алакъа ава? Зани вавай гьакӀ хабар кьазва. Вуна ви сабилерал, бучӀахъ чӀарарал, рушар вири вуна вал ашукьарна. Вилер квахьнава, кьулавач кӀан аватна, тӀуьриз хъитерес яна ацукьзава чан. Захъ галаз гьуьжетариз вун викӀегь я. Гьа, чир хьана заз. Фин авачтӀани иниз Самида атанвай я? Атанвай. Тапархъа иблис чарадакай фикир гуз иниз атанвайди, заз чир жезва. Жуван учительница кар. Садра лягьи чӀуру тарими. Зун вас учительница кар хьанач. Вичиз вилик, вичиз вилик, эса. Вилик ва вилик. Гъил кутуна, тавар кьван зун кьуна. Кьве юкь тавар алукӀнавай. Ава акахьвайди хцури гьакӀ. Ваз вил гьакӀ. Дирин жува акахьай чкада атуна къваз чуяр тир акахьай. Шарета, акъудзавай, я баха. Зи буба гьинава, диде? Зи буба вуж я? Чир хьанвайди, чир хьанвайди. Гьич фикирдиз жезва. Зи гуьгьуьл гьакӀ гьавая чурмир. Ахьтин зарафатдикай заз гьяз кӀандай туш. За ваз ахьтин зарафатар ийида я? Я кӀел, я кӀел. Мирзехан. Вун гъалиб хьанва, гъалиб! Ваз лагьана, тапарар мир гъалиб хьана. Ма тапарар зач. Зун исятда Рашида, вучда тир ракӀарай кьиле кутуна. Талазмзаз, Гуьлзара, ви Мирзеханаз лотерея Ай, ай, хороший. Ацу, ацу. Зун ишариз ишариз вар хазата. Ацу. Ай, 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 ай. Иде, иде, завасилин шо. Ивана, гуьрчег Ивана. Шавар, шавар, ацу. Ани вот шавар. Акваз, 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 акваз. Шо сада фламишки, пашниси. Им гьихьтин кар жезва? Жедай кӀвалах туш. Заз ихьтин кар кьун, им сагъсузвал я. И фикирдиз гьикӀ, им инсансузвал я. За пакамлай гьиссзавай зи кьиле са бедбахтвал къвез. Ингье, зун вермиш авур бедбахтвал. Им гьар са кардиз вичин-вичин эхир ава. Мирзехан, зи хва! Залай мукьвал кьудиз кӀанзава. Диде, диде, вири чаз чидайвал хьана, диде. Серийный номерни вири чи билетдибур я, диде. КӀанда пул, кӀанда машин вахчуна кӀанзава. КӀелдин хва, ам чӀур. Диде, вахъ вуч хьана, диде? Мад залай зер атанвани? Ваъ. Ваъ, зи. Шумуд жемир, диде? Зи кьил тӀас. Валлагь, зи кьил вичиз цӀай хьанва. Ай, зи къават зевердини? Ваъ. Диде, вун вучиз лацу хьана? Чаз чи бахтуни гъам чӀехи пул акъатна. Виш йисалай садра жедай шадвал я. Амма вун лагьайтӀа перишан я. Кьилни тахьана ви. РикӀ, хва, рикӀ. Арифа! А, Зарифа! Зарифа! Къведай хъийир вани, Зарифа? Салам алейкум. Мирзахан, къведай вани? Зарифа. Заз вун са жуьре кӀанзава. Эхир вахтара вун дегиш хьана. Чир хьана. Фуниз махтун? Са халкьдиз пис я, Бубакар. Вучиз лугьузва гафар аквазва туш. Амма заз чир хьана кӀанзава, вири секин. Белки, закай ваз са гъвечӀи хьайитӀа кьадай чка жеда. Белки ваз кьадай чка аватӀа. Регъуь жеда ман. За ваз гила берзи. Хъсан, ваз гердан тух. Ваз чка. Эх, Бубакар. Эгер зун тек ятӀа, за гьич фикирни тавуна ваз юлдаш хьунал рази жеда. Амма Ваз фикирни рази хьуй. Абубакар, зи кьисмет ажайиб я. Диляра, гзаф гуьрчег, гуьзел руш. Зун лагьай. Уьмуьрда гьакӀ жеда. Хизандин дидедиз вучиз ятӀани са велед, са аял гзаф кӀан жеда. Гьада чимивал, кӀанивал гзаф артух жеда муькуьдалай. Иллаки хуьрера гьакӀ я. Вучиз ятӀа садазни.